775 aastat tagasi sai Tallinna linn Lübecki linnaõiguse. Täna Tallinna päeval said linlased osa nii kontserditest, ajalutuuridest kui võimalusest kirjutada Tallinna teemaline kirjand. Ülemiste keskuse katusele paigaldati mesilastarud, et sel moel hinnata linna looduse kvaliteeti. Kui keskkond on hea, siis võib linna mesi olla palju mitmekülgsem, sest linnas on tavalisest maakeskkonnast rohkem eri liiki taimi. Tere õhtust, sõbrad, on esmaspäev, Tallinna päev, 15. mai, TV3 eetris, Tallinna uudised. Lastega perekondadest on rahaasjade ja võlgade tasumisega kõige rohkem hädas paljulapselised pered ja ka üksikvanemad, kes kasvatavad vähemalt kahte last. Küll aga on üksikvanemate osakaal Eestis märkimisväärselt vähenenud ja seda just üksik emade arvelt. Isad osalevad pereelus üha rohkem ja on valmis tegema ka kodutöid. Eesti lastest 66% kasvavad ühe katusel koos enda lihas ema ja isaga, selgub värskest Sentari leibkondade uuringust. Oluliselt on langenud aga nende laste arv, keda kasvatavad üksikvanemad. Kui 10 aastat tagasi ulatus nende osakaal pea 25%, siis täna kasvab üksikvanemaga peres 17% Eesti lastest. See on langend eelkõige üksikemade osakaalu arvelt. Üksikisade osakaal on siukene 3% kokku ja see ei ole väga palju muutunud. Ka isadel on suurem roll ja suurem osakaal laste kasvatamisel ja seda me näeme teistest tulemustest ka, et isad osalevad rohkem. Uuringu järgi eksisteerivad veel ikka ka kodudes klassikalised meeste ja naiste tööd. Nagu näiteks meestest peseb kodus pesu vaid 30% vastanutest. Küll aga nooremate isade seas on see sagedasem ning aina rohkem kohtab ka seda, kui peres on niinimetatud emapuhkusele jäänud isa. Meil on kaks last. Et esimene kord jäin mina, teine kord jäi tema. Aga kui on nõudkraanikausis või pesu vaja pesta, et kes on see esimene, kes selle siis ikka korda teeb? Aastalt öeldes esimene ikka mina, aga ta aitab mind. Mulle meeldiks ka see selline variant. Elu on nii muutunud, et tahaks ka nagu kuidagi rohkem nagu ühiskonnas midagi kasulikult teha, et mitte ainult lapsega olla. Ja. Hädas oma rahaasjade ja võlgadega on kõige rohkem suurpered, kus kasvab rohkem kui 6 last, ning üksikvanemad, kel on vähemalt 2 last. Uuringus nähtub, et üksikvanemaga lapsi 20% juhtudes teine vanem rahaliselt üldse ei toeta. Ja mis tuli veel välja uuringust on see, et suuremat abi teiselt vanemalt saavad just need vastajad, kellel on tegelikult endal suurem sissetulek. Ja see materiaalse abi saamine on seotud ka sellega, kuidas vanemad omavahel suhtlevad. Et kui vanemad suhtlevad tihti omavahel, siis on tõenäolisem, et see teine vanem toetab seda perekonda ja annab lapse jaoks raha. Küll aga pooltel juhtudel, mil lapse vanemad on lahku läinud, ei ole laps viimase aasta jooksul teise vanema juures näiteks korda kööbinud selgupuuringust. Igal 10. juhul ei suhtle laps teise vanemaga mitte üldse. Täna 775 aastat tagasi anti Tallinnale Lübecki linnaõigus, millega pääses Tallinn Euroopa linnade liitu. Selle tähistamiseks toimus linnas täna ja ka pühapäeval terve rida huvitavaid sündmusi. Täna hommikul avati pidulikult Tallinna päev Tallinna politseiorkestri meeleoluka mängusaatel. Herold Jüri Kuuskama selgitas, miks on oluline tähistada 15. maid Tallinna päevana. 15. mai 1248. aastal, sest toona meie maaisand Taani kuningas kinnitas Tallinna elanikele lahkesti need samad õigused, mis olid juba Lübecki kodanikele. Tallinna päeva sündmused algasid aga juba eile, kui peaminister Kaja Kallas ja Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart avasid traditsiooniliselt lühikese jala värava. Tere hommikust! Tere! Minister! Tere tulemast! Tere! Vabaduse väljakul esinesid aga Tallinna rahvatantsurühmad ning Kadrioru pargis sai õhtu edenedes kuulata Ivo Linnat, Ollit ning Andreast. Me tähistame Tallinna päeva. Kui tähtsaks seda peate? No ikka pean, sest Tallinn on minust täpselt 700 aastat vanem.
1248, mul on 1948. Kui on Tallinn, siis peaks olema ka Tallinna päev, see on täiesti loomulik. Ja üks ilus ilm ja ilus kontsert ja suurepärane. Olete siin pealinna eluga rahul või on meil murekohti kuskil? No võib-olla momendil on liiklusega probleemid, aga muidu olen rahul. Tallinna päeva tähtsündmuseks on juba 11 aastat olnud etteütlus ja see kord toimub see siis Tallinna loomaaias ning nagu näha on telk rahvast täis. Tänavu kannab Tallinn uhkelt Euroopa rohelise pealinna tiitlit. Tallinna teemalised 15 etteütluse laused kujunesid kohale tulnud kooliõpilastele üsna lihtsateks. See etteütlus oli suhteliselt kerge, ma arvasin, et see on raske, aga kuna ma ka igapäevaselt koolis tegelen siis õige keelega, siis see ei olnud nii keeruline. Kuidas teil läks etteütlustena? No minna natukene hilinesin, nii et ma tegin ainult pool. No mulle meeldis enna vähem normaalselt. Mitu viga oli? Vigu oli hästi vähe. Osalt öeldes olen natuke imestunud, aga üldiselt olen väga rahul. Usooni saatejuht Kristo Elias, kes kutsuti etteütlust ette lugema, tunnistas, et harjutas teksti hoolega. Mulle öeldi, et ma harjutaks seda koos inimesega, kes kirjutab reaalselt. Et ma harjutasin oma abikaasaga, siis et abikaasa muudkui kirjutas ja mina hästi aegaselt ja siis ta ei liiga kiire on, tee veel aegasemalt. Juba 11 aasta vanuse Tallinna päeva etteütluse ideed, aga on meie linnapea isiklikult, kes ka seekord vapralt kaasa lõi. Kuidas teil endal läks seekord? No tegelikult paremini kui eelmine kord. Seekord tekst oli natuke lihtsam. No mitu viga tuli? Ei, no seda ma ei julge öelda. Vigu tuli küll, seda tuleb tunnistada. Tallinna päeva puhul sõidab mööda linna ringi ka ajaloo tramm. Kuulda saab väga põnevaid lugusid Tallinna linna kohta, mida enamus teist võib-olla varem mitte kunagi kuulnud ei ole. Võtame siit samast kõrvalt kohe näiteks ühisgümnaasiumi hoone. Siis ma arvan, et tallinlased ei tea, et umbes sellel kohal oli kunagi paik, mida kutsuti Jeruusalemma mäeks. Siin oli väike kõrgendik ja kui oli veel katoliku kiriku aeg, siis siin oli omamoodi püha paika ja hiljem juba luterlikul ajal oli siin hoopis Võllamägi. Ajaloo trammi reis kulges vahepeatusteta Luteri kvartali lähedasest vanalõuna peatusest Koplisse ja tagasi. No kuidas tekis siis mõte tulla täna ajaloo trammiga sõitma? No täna lihtsalt sõbrana mul võttis piletid ja kutsus mind ja no ja ma teadsin, et 15 mai on Tallinna päev, nii et kohe tulin huviga. Õnneks oli sõbranna, kes ütles, et linna muuseum teeb niukest ekskursiooni. No ja Koplis ära käia praegusel ajal, kus see oli ju sinna ei sattu peaaegu, on väga meeldiv. Tõeline nostalgia rännaks saab olema. No, absoluutselt. Tänane trammituur oli Tallinna linnamuuseumi poolt kingituseks linnarahvale. Huvi ajaloo trammiga sõitmise vastu osutus üle ootuste suureks. Kindlasti me jätkame nendega sügisel, nii et kes nüüd jäi ilma ja ei saa tulla ja nutavad, kuidas ma ei saanud trammituurile tulla, siis tegelikult ärge nutke, kõik on hästi. Tallinna linnamuuseum ja Tallinna trammipark jätkab koostööd ja te saate ikka ja jälle tulla, et ei pea muretsema. Trammid sõidavad ja tulge ajalugu kuulema. Esimese ajaloo trammi saatis täna pidulikult muusikasaatel teele Tallinna linnatranspordi puhkpilliorkester. Täna Tallinna päeval toimus spordipäev 7. erinevas Tallinna koolis, kus koos tuntud sportlaste ja treeneritega sai ühiselt kehalise kasvatuse tunnis olla. Kohal olid teiste hulgas Gert Kanter, Jaak Uudmäe, Mikk Pahapill ja Jaan Kirsipu. Meie käisime Tallinna 21. koolis, kus treeneriks oli täna Eesti üks tippjalgpallureid Ragnar Klavan. Kes on Ragnar Klavan? Ragnar Klavan on jalgpallur. Ta mängis Liverpoolis. Ma ei mäleta, kus ta veel mängis. Sa mängid ise ka jalgat? Jah, mängin. Kuidas läheb? Hästi. Kes on sinu iidol? Ma ei tea. Suurtest maailmamängijatest või pead Ragnarit enda eeskujuks? No Ragnarit enda eeskujuks. Siia tuge tõele kõik! Eesti koondises on Ragnar Klavan mänginud 129 korda, olnud ka koondise kapten. Klavan liitus Paide linnameeskonnaga, aga pärast möödunud aasta 3. septembrit Klavan vigastuse tõttu enam võistlusväljakutel ei käinud ning endine Liverpooli keskkaitsja Järvamaa klubis ka ei jätkanud.
Ragnar, olete mõelnud, mis te teete pärast tippkarjääri? Treener, õpetaja, põllumees? Eks ma natuke ikka olen mõelnud ja kindlasti üks põhjused, mille pärast ma siia Maarjamaale tagasi ka tulin, on siis oma kogemuste, oma õpitu edasandmine järgnevatele generatsioonidele. Kuidas aga lapsi noori meelitada spordi juurde või siis üldse, et nad liikuma saada? See saab kindlasti olema väljakutse, aga väljakutsed ongi huvitavad ja sport ja me peamegi spordi siis liikumise veel huvitavaks tegema, et nad aru saavad, et üks ei ole ilma teiseta, et see on tähtis asi. Lõpetuseks, kes teid lükkas sporti tegema? Kes see oli? Kelle kapsaeda see kivi läheb? Ma arvan, et eks kõik esimesed sammud hakkavad pihta perekonnast. Mul isa oli ka jalgpallur, kes mängis Eesti koondise tasemel. Selline sportlik pisik tuleb perekonnast kindlasti esimesed sammud, siis on kindlasti inspireerivad treenerid, siis juba tekib sul mingis puberteedi eas, kellel varem, kellel hiljem enda unistused, motivatsioonid, et niimoodi see vaikselt liigub. Ülemiste keskuse katusele palgati mesilaspered, et hinnata Tallinna linna looduse kvaliteeti. Ülemiste keskus on ka hea koht sellise info kogumiseks, sest lähedal asuvad lennujaam, raute ning suur liiklussõlm. Teisel pool aga Ülemiste järv oma puutumata loodusega, mis tõttu oodatakse suure huviga, millise hinde annavad mesimummud Tallinna linna looduskeskkonnale. Aga vana rahva tarkus räägib, et kui inimene saab nõelata, on see tervislik? Isenesest kasutatakse mesilaste nõela apiteraapias, mis ongi siis mesilastabli ravimine ja see tõesti on kasulik. Väike Maarjast Karu sauna talust pärit pakfästi tõugu mesilased on nii rahulikud, et mesinik võib taru juures töötada ka ilma kaitsevarustuseta ja suitsu andmata. Siin hetkel võiks olla juba 20 000 ringis. Siit me näeme lihtsalt, kus nad tööd teevad, siin nad puhastavad kärjekanne, siin natuke on veel talvesööta, aga siin on juba haue meil. Siit selle haudmealt kooruvad nüüd noored mesilased. Ma vahetan nüüd raami, toetame selle siia. Millal maitsta saab kuu aja pärast? Kõik sõltub ilmast, et ei oska ilmataadiga kokku leppida nii hästi pikalt ette. Aga jaanipäeva paiku peaks juba esimese vurritamise saama teha. Linnamesi võib olla palju mitmekülgsem, sest linnas on tavalisest maakeskkonnast rohkem eri liiki taimi. Eks siis suve lõpus ole näha, milliste tulemustega Ülemiste keskused tarud üllatavad. Kogu aeg küsitakse, et kus kohas need mesilased meil käivad seda nektarit ja õietolmu korjamas, et me oleme ainult betooni ja klaasi vahel. Nii et algajad mesinikud, kes sooviksid linna ruumis ikkagi mesitaru pidada, see on võimalik? Kindlasti isegi rõdul saab pidada mesilasi, aga siis oleks hea naabritega ennem kokku leppida, et muidu võib pahuks sisse minna. Mesilaste palkamine on teadlik samm, et tuua keskus ümber rohkem loodust, puid, põõsaid ja lopsakaid niitmata murulappe. Aga mis järgmiseks? Kanad? Lambad? Kitsed? No vaatame. Meil on selle aasta projekt on mesilased ja me jätame tegelikult ju maja tagant ka ühe sellise suuremat sorti murulapi niitmata. Et vaadata, et kuidas see toimib. Et päris kõike veel niitmata jätta, aga et proovime, mis moodi see visuaalselt välja näeb, kas see siis kuidagi aitab liigirikkusele kaasa. Võib-olla külvame sinna sellist saasalillade segu, et oleks natuke visuaalselt ilusam ka. Nii et väikeste sammudega liigume õiges suunas. Ilmateenistuse prognoosi kohaselt on lähipäevi loodata kohatisi vihmahooge ja ka äikese vihma. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilma prognoosist. Öösel vastu teisipäeva pilvisus tiheneb on hoovihma võimalus. Õhutemperatuur öösel 13-15 kraadi. Päeval on pilves ja sajab vihma õhtupoolikul pilves selgimistega ja vihmahoogudega. On äikese oht. Päeval plusskraade kuni 16. Kolmapäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel on +8 kuni +11 kraadi. Päeval võib hoovihma sadada soojakraade kuni 15. Öösel vastu neljapäeva on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel +5 kuni +7 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja ootame neljapäevaks kuni 12 kraadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev 15. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!